Assalamu alaikum barchaga. Men Nag'matullayev Baxtbay, Nukus qalasi turg'iniman. Mağan bu Menjik Pakti 6 iyunni kuni jiyen qarindasim Otenazarova Tamara uyime kelib bu mahsulot bo'yicha tushuntirib berdi. Yarim soat tushuntirib bergandan keyin men өзімде грижа кеселігім бар еді. Сразу подписка болдым. Сол үш күннен кейін мақсулат келді. Хам алып күніне екі таблеткеден азанда сағат 4-те күніне екі таблеткеден жедім. Үш күннен кейін өзімде супер нәтиже көрдім грижамнан. Хам қарасам мен өзім давлениеден жығылған адам едім. Постоянно дәріде жүретін едім. Сол қазір мінекей 5 ай болды ма, 6 ай болды. Дәрі деген долыма жеген жоқтан давлениені. Дүйемде тұз ба не бар еді, қатты ауру, ол да кетті. Остеохондрозым бар еді, ол да кетті. Хам мына салмағымнан 14 кило салмағым кетті. Уже нәтиже көргеннен кейін бір айдан кейін үйде бір жасар ақылағыма да жегізіп бастадым. Ұстазлардан сұрасам, кішкентай балаларға жегізуге бола ма десем, болады обязательно дегеннен кейін бір жасар ақылағым анемичный болып туылды. Хам тез тез ауырып, тез тез больницаға барады екен. Сол ақылағыма жегізген уақытыма қазір құдайға шүкір здоровый, хам сол неден мақсулаттан өзімде результат көргеннен кейін семьямда 6 адамды подписка қылдырдым. Атауын алдық. Біз семьямызбен ақлықларым, балаларым, қыздарым, әмемшілерім, әмесінде супер нәтиже бар. Құдайға шүкір.